भारतीय जनता पार्टी नि नेता एबा तुलासीगर ब्लक नि वाइस चेयरमैन सुतम्बर देबबर्मानि बुफा सुदन्य देबबर्मानि राबार बुफां बुकुर खुकजाकमानि पार्टी मुं बेबागै 300 हाय बुफां बुकुर खुकजाक खा हायनि न पार्टी मुं पार्टी मानि कक्तमा पार्टी मुं 10 कुलाय चाम्पावार टिटेरिसि कन्स्टिट्युएन्सि नि बिसिं खबजाक तुलासीगर आमचायो राबार बागानि थायंखा तकचाया o rabar bagani rabar tanjangmani bukur khukjakmani patimongno kitingui yashi surjaka Tipra Mothani fashingo Tipra Mothani fashingo no Kok Silcha mung Silcha Kha je o rabar no dera ranai rok Tipra Mothani Themrangrok no hnei o patimongno tei belaino Kha dujak Sutambar Deborma tei bini bufa Sudono Deborma mo ba sap khanya la Tipra Motha ro khai na ta Tipra Motha ro khai pa no je jara sin mo bagan yang ti simna ni buini bai je sai manai borok bo sara ya sa mo rabat bukur khugya bo borok tu bai rabat bukur khukpa ke ta dol tu bu ko bini borok haktal ni borok ngai sin mo rabat yang ti bong ni simna yang ti buini ni sai mi ya haktal ni borok je jara sin mo rabat sin buphang yang ti bini ni sai manai borok no tu bi khai bi mo na No. 타이미야 한가 또 분이 뭐 설자가 뭐 신인 저렇게 심지 설자가 온가 이제 신 뭐 바가나 한가 신이 너 신이 나이 버럭 너 뭐 버럭 돌도 비 설파있다. 너뭐 바간 기나로 더 클라이 그사로 더 클라이 바바 하이가 뭐 자가 클라이 뭐 바간 yang bara bacing to kuma bagan bara bacing bunyi tongo yang ko kha onendoron tongo yang ko dilini tongo o yang utum ni tongo yang ko bolendoron tongo mo kasaro si bahai ke borok saimi angkai sin bagan simi borok rutuki borok oro tampai bangka ba buku khung bangka ba sinai borok keri hangkai sinai borok keri sara to se buini kasaro bagano mono bini hini bui solpai mangala khamle tar mane no ore sinma borok tongo onek no tonga sinma borok keri sara mutikai sin bagan sini borok bukur khukpai maya tabuk je nana Tipra Motha khai hini ning samane abule mane bahai ke saima ka borok khai kana hini bo ke sonde hangka sikang ko boy ko but gonanani dino bo horowa boro aing sakawa sema kai mani bagano pasok tampai sibakya ngai gonanan dini bosini nok pasok bupai sibeka nok bupai sibeka nok hori ka ka tampang keri kan nok mani bupai sibeka ngai sing borong no ma henai bile mo buya sabu khanya ba mo bagan kai phun ro busu jorti cost ka kai le mani papa mo bagan kai phuro sing di bone mai ma chaya gaiding bukure an busaje kajiya khwa phuro an busaje baya an busaje bai busu cost khayai hang mo bagano muro goi tayo nakini kaya di bone mai mui masa ya kaya ang cost kay muruk phay mani mono buti masa oni tabang asay tong mani ko 2-3 bosor bara masa ko mo bai chang asa hui tong mani moni buti kisa mani si ani nokira tang mana ang je puro rabat phal mano o puro si ang tangu kaya ani nok tang ma 4-5 bosor ka tawo pai mi ya khum bagani buti phali chang nokisa tang tong man pai si mi yo kan nok tabang tang khai tang ani ang tai tang mali ya ana se khaimani bonale nangnai je khani ro banai ka thangla bongbo deli saltangla salcha borong bo hornai ang khaya pano mahapurbo nai khlai tungo borong no khairewana an mo bagan ang bo saimiya tini buni khugo khnai se ang bo saimono jotto buphai bai sera bukur sugo jotto bukur sugo prai 300 350 moto thangana bukur sugo goi ga saimiya sabo khaike mo api haino khaikatai ko ang tini bui sama khana oi phainai phege busuk rok balok khana haima tong je aro bukur khukjak mane yono jaye 4-5 दिन आगे रंग ना मो 4-5 दिन आगे रंग ना इको mo के बुkur rok sugo goi jotto suli klang thameka o mokha rabar bukur ta na rabar bukur o ninu klong na rabar de rabar buphang mote baban sona ba joto guri jak na joto guri jak tangai amai khaimani kalai khana nangla kono kisu party ro khada khai ang kuno party khayai ko ang chakri khai ko 2-3 mas ko retire khaimani ngam chare khayo an chare khaimba to ang to kuna khayable ani sampurna batam borok api khainang ba
an kok khabata mo to nin cerani rabar bagan na jona bole ani bagan mo ang kaimani nin niji sone 2012 kaimani mo tahu ya খুব কষ্ট কেউ না করবাং সুগার মাজা হাজিরা নাই বইনা কামলা নাই নিজে কষ্ট খাই লগিতি খাইমানি obo sabro khai ke na hai wansuk आं जे सायम गते खाय तय को तिपरा मो थारम खाय kana हिमा तंगो ते कायसा बागान बा सामान कायमानि 3.5 kana abo tol klong thame kya ani nok khuro bokho ka angkai ba borong no khayo hina ani sondehota nok khuk borong tipra mothan bokho ka borong no bokho abo ke bufur bokho jangmani abai ko 17 तारिख ওই যে थांनाय গণনান দিন रेजाल्टनि दिन रेजाल्टनि दिनाव 3:30 সময়ও বরং নগরব বখো কইবে क्या abni jaglo mo bagan ke joto kaibusuk bagan tong te bagan ani tinta bagan tongo te kaisa uyang tongo oro prai tongo 16 kani moto ayengo 3.5 kani tongo saman kamani au khaba sol klong thame kya ge yango 16 kani rokhe mani kai abo moda mono abo te rok to raja ge khuble na semarong ni sema se kami ke boro rana ba sikon siko abo rama ke mo siming no mo ke te kaisa kasam tong ayang ni te kaisa phonsa abo buda tam phaja ka abo ang najiya ko abo banai ko abo mo heke sokla ma bai aro prai 14.5 kani da moto tongo emne bura boys ng khau khaito dadu mo heke rabar sokla ma bai tepra sarok ni mothang jang ni solution nang nang le bo hai wansuk ang nuhurja yata abo khai ekjon borong ni bo asa khai এক বছর ব তেবো তঙ্গাতি খানামানি 5টা বাগান বুসক তঙ্গু 5 পরিবারনি এঙ্গাই ব তাবো আপনা সে কষ্ট মজা খাই কাইমানি হিকাই ব তাবো 5 বছর কাইসানি বাগান হিকাই খালি সে রানা ফুং এঙ্গাই ব তা আপনা তাবো সিবে কিয়া এঙ্গাই বতে 5 বছর কলগি থাঙ্গা তলাবো আবতে কানকা অনেক সময় নাংবলে অতরা খাই ডেভেলপ চিন জাতি রংনে ডেভেলপ খাইমার মতো আং নুহুজা ইয়াতা তেবো সে কলগি গাবো খানানি পথে jingje nuk phaimani to nin ma bagan to onek besero Kani kesartan no bagan. Kani kesani omo besero obo ki phatani borok da phai khaipi kena phatani borok sidai sini kena omo je BJP kana sutombo ne buphani bagan ne ningle bo bhai wansuk na ang abo hewan sagya abo chini local ni borok no tongo o jaga bo barin borok an bagan baki sini nai borok barin borok tui khaipo na bo chini local ni borok phuni asa bo baki saima nai ang local ni borok tongnai no kaisa kaisu ani daronata nung ese khoroksa sakara bongi tongkha nung tabuk je hapangwa chalok tongnai rok je government achuk jar rong no nin bo bhai kok kasana ni musung omo hai party morong no tei ang borok no sana musungo borok to jati ni bagi nai borok jati o chini jati rogo api haijere violence ni awoi tebo unoti khainan bagi tebo nahari borok bobishoro tebo hangka obo hai samung tang awoi tebo borok sugya sayanok tebo unoti khebonoti sanabagai suwa sonabaga ang borno koyota jahate mo hai niate mo heke basini jati boro unoti khaimanai bobishoto sesung thaneble binu khayo ngai kaisa bagan khaima to bahut kosto ke khailayo saya ne kari ang to mo khaipuro ang lun na oise khayo chakri kebono chakri puisa kreble busabote joto lekha para kai chonga phuro a somoy na ngo bagan khayo lun na oi और बुसुरो बागान तंग तुता आनरा 1150 बुफां तंगो 1150 आरो बिसिंग महै सकलाब जाक बुसुर थांगोन प्राय 300 350 मटर जतो द गुरि नाय बेखा नायको आं अर्धेक नायको अर्धेक न आसो काइ तंखा गाय लाइफान मान अबहाय बिले लेखाय तंखाय को लेखाय साबाने दानिन बुमखे आन मुसुदन देबरमा